Аҟа иҟаҵоу маҷым. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аусурақәа аграфик иақәыршәаны имҩаԥысуеит. Хаҭала уажәы ахыб аус адулара иаҿуп. Уи уаанӡа излыхыз аматериал ԥсахуп, еиҳа еиӷьу амонолиттә материал ала. Аиҭашьақәыргылара аус знапы алаку аҟазацәа зегьы зус бзианы издыруа роуп. В данный момент производим монолитное перекрытие и выполняем работы по кровле. Старое перекрытие было выполнено из двутавровых балок. От жары и от огня их повело, пришлось демонтировать всё перекрытие, заливаем новое монолитное. Конструктора опытные ребята, экспертиза проверила, всё в порядке, конструктив у нас прочный. В ближайшем будущем будут выполняться электромонтажные работы, сантехнические и отделочные работы. Сейчас закончим архитектурную часть, монолитное перекрытие, сделаем кровлю и приступаем полным ходом работать. Рашәарамза 16 асааҭ 10 рзеиԥш аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иатәу амедицинатә усбарҭа аусзуҩцәа иаалырҟьаны Кәыдрытәи аҩхаа ахь иԥрыр акәхеит. Излауала, иаарласны Аҟәатәи ахәышәтәырҭахь даагатәын ахьаа ӷәӷәа зауз ауаҩы. Ачымазаҩ вертолиотла дааргонаҵы аҳақьымцәа иҭагылазаашьа иахылаԥшуан. Абас ала, уи ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаган. Аҭыԥаны аҳақьымцәа ачымазаҩ ихьаа хырҽит, анаҩс ихәышәтәра нап адыркит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа амшынгәылатәи аԥышәаратә рейс мҩаԥыргеит Аҟәеи Шәачеи рыбжьара. Аҵыхәтәантәи 27 шықәса рыҩныҵҟа раԥхьаӡа акәны аиқәырхаратә катер Аԥсны амшын ҳәаа иахысит. Ари аус нагӡатә хықәкыс иаман аҭагылазаашьа ҷыда аныҟала аамҭазы Аԥсни Урыстәылеи рымшын ҳәаа аамҭа кьаҿк ала ахысра аус адулара. Аҭагылазаашьа ҷыдаан иаазыркьаҿу арежим ала амшын ҳәаа ахысра 2011 шықәса рзы ирыдыркылаз аиҳабыра бжьаратә еиқәшаҳаҭраҿы иарбоуп. Аԥсны анапхгареи Урыстәылатәи Афедерациа аидырҭәалара ахылаԥшразы амилаҭтә маҵзуреи ирыбжьоу аусеицуразы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, 2018 шықәсазы Аҟәа иаартын зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара, аидырҭәалара ахылаԥшразы аусхкырацәатә центр «Сварка Абхазии». Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараҿы ацхыраара ҟаиҵеит Аԥсны амшын ӷбарныҟәара адиректор хада Даур Арӡынба. Ацентр аҿы аҽазыҟаҵара иахысуаз актәи агәыԥ рҵара хдыркәшеит. Дара ирырҭеит аршаҳаҭгақәа. Аидырҭәалара ахархәара ду амоуп аргыларақәа раан, уи иабзоураны еиуеиԥшым аконструкциақәа злашьақәгылоу аметалл иалху ахәҭаҷқәа еиԥыршьуеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿы зквалификациа ҳараку аидырҭәалаҩцәа разымхар ыҟоуп, убри инамаданы аидырҭәалара аус аҵаразы аҭагылазаашьақәа ахьаԥҵоу ацентрқәа раартра цхыраагӡахоит аспециалистцәа разыҟаҵареи урҭ рквалификациа аизырҳареи рзы ҳәа азгәарҭоит ацентр «Сварка Абхазии» ахаҭарнакцәа. Кадров в Абхазии после войны и мало, нету. Ну, скажем, сварщиков вообще нету, аттестованных тоже нету. Вот у нас будут первые аттестованные сварщики, которых можно назвать сварщиками. Над этим надо работать, надо систему контроля сварки внедрить в Абхазии и каждое сварное соединение проверять, чтобы было надежно. И думаю, что вот такие школы надо создать в разных направлениях, чтобы Абхазия была обеспечена своими собственными специалистами. Ари ацентр аҿы напылатәи ахыцтәи аидырҭәалара ахырхарҭа ала аҵара иахысыз раԥхьатәи агәыԥ аилазаараҿы иҟан ԥшьҩык. Урҭ аидырҭәалара аус ддырҵон Урыстәылатәи аспециалистцәа. На практической работе сварщиков мы присылали сюда инструкторов. Сюда приезжали три инструктора, так называемые носители профессий, самых лучших инструкторов с Петербурга, которые резко изменили технику сварки, профессиональность сварщиков. Апрофессионалтә ҵара иахысыз аидырҭәалаҩцәа ирыҭан аԥсышәалеи урысшәалеи аршаҳаҭгақәа. Дара иазгәарҭоит араҟа ирҵаз шырацәоу. Я пришёл сюда, ну, в принципе, так чуть-чуть умел, так, в основном, считай, не умел ничего. Здесь вот большие навыки получил сварщика. Очень приятно было с ними поработать здесь и научиться. Аусмҩаԥгатә иалахәыз иазгәарҭеит ҳтәылаҿы аидырҭәалаҩ изанааҭ змоу аспециалистцәа рхыԥхьаӡара шмаҷу, убри аҟнытә аҭыԥантәи акадрқәа разыҟаҵара шхымԥадатәиу. Аԥсны даара иагуп, иҟаӡам. Асантехникцәа ыҟаӡам, асварщикцәа ҳамаӡам, иазыҟаҵаны иҟоу, зхала изҵақәаз зегьы изыҟоуп, аха урҭгьы рышықәс рацәоуп, имаҷуп даараӡа дара. Абри Аԥсны аргылара ҟалоит, ара Аԥсны аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, Абарҭ аспециалистцәа ҳамаӡамызт, абри Небаӡе Александр Александр-иԥа абри еиҿикааит. Абри еиҿикааз хәы амаӡам Ҳаԥсны азыҳәаны. Избан акәзар, абарҭ рызынтәыкгьы апроизводство ахь минуҭкала аусура рԥшаауеит. Ацентр аҿы аҵара зҵоз раԥхьатәи агәыԥ рдыррақәа еиздырҳауан хәыда-ԥсада. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Рио-де-Жанеиро аусура ахнаркәшеит ахәҳахәҭратә палатақәа 11-тәи адунеизегьтәи рконгресс. Уи официалла иалахәын Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата ахантәаҩы Ҭамила Мерцхәлааԥҳа зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Аконгресс иалахәын шәтәылак рхаҭарнакцәа, 1200-к рҿынӡа. Ахәҳахәҭра аглыхратә палатақәа анаҩстәи адунеизегьтәи рконгресс мҩаԥысраны иҟоуп 2021 шықәсазы Дубаи ақалақь аҿы. Ҳазну ашықәс ииуль 13 ахәылбыҽха Аҟәатәи астадион «Динамо» аҿы имҩаԥгахоит апрофессионалтә бокс азы жәларбжьаратәи атурнир. Ари аицлабра амҩаԥгара дахаҵгылеит, адгыларагьы аиҭеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Иахьазы Аԥсны абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҿы аԥсуа боксиорцәа рҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иацырҵоит. Ииуль 13-нӡа убасгьы иазгәаҭаны ирымоуп ауадҳараҟа ахалара атурнир ишахәҭоу аҽалархәразы. Аицлабрақәа раан Аԥсныҟа иаауеит аспортсменцәеи асасцәеи маҷҩымкәа. Сергей Ковалёв приедет, чемпион мира. В общем, если считать, то это уже где-то 24 боксёра будут участвовать, и это с разных стран. Ну, подтвердили сейчас Белоруссия, Узбекистан подтвердила, Марокко подтвердила участие своё. С Германии приедет боксёр, будет участвовать. Это все, вот, которые я называю, это все будут оппоненты наши. С кем будут наши боксёры абхазские выступать. Ближнее зарубежье, это Узбекистан, как я сказал, Таджикистан. Там очень достаточно хорошие спортсмены, сегодня представляющие на мировом уровне, хорошие спортсмены. Атурнир зҽалазырхәуа рыбжьара иҟоуп аԥхьахәқәа згахьоу реиԥш ҿыцны зхы ԥызшәоугьы. Дауҭ Ашба 13 шықәса иреиҳауп абокс иҽазыҟаиҵоижьҭеи, изныкымкәа ихы рылаирхәхьеит атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны еиҿкааз аицлабрақәа. Аицлабрақәа акыр рҟны уқәгылахьоума Аԥсны анҭыҵ? Ааи, Урыстәыла зегьы ҳан, Грециагьы ҳан, ҳахырго зегьы ҳцоит, ҳаисоит, ҳаиааиуеит. Дауҭ Ашба ааԥхьара ҟаиҵеит ииуль 13 рзы аԥсуа спортсменцәа зегьы адгылара рзыҟарҵарц астадион рҭаарала. Аспорт бзиа збо зегьы ииуль 13 рзы астадион «Динамо»ҿы ҳашәзыԥшуп. Жәларбжьаратәи аицлабраҿы аиааира зго ианашьахоит Аԥсны аҳәынҭқарра ахраҿа, иара убасгьы атурнир иалахәу зегьы ирызшәахоит агонорар. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа раан ахәыҷқәа раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥ иазхәыцуеит аҭаацәа. Аҟәа ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы иеиҿкаау аԥра спорт асекциа иаҭаау ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷҩым. Аха еиқәыршәоума иара техникатә мыругала? Абри атәы еилыркаауан асекциа иаҭааз ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Арда Џьапуаԥҳа ланҵамҭа. Ԥхынроуп, шьыжьуп. Аԥшаҳәа ианыланы инеиуа аҷкәын аиахт-клуб ахь имҩа хоуп. Абар уи хәышықәса ҵуеит, есҽны аԥсшьара мшқәа раан амшын дхыларц азы арахь даауеижьҭеи. Парусный спорт очень нравится. Это не какой-то стадион, где ты бегаешь, гоняешь мяч. Тут море, тут кругом море, и море учит тебя самостоятельности. Ты, когда выходишь, у тебя может случиться всё, что угодно. Бывают разные ситуации, упадёт мачта. Ты должен быстро сориентироваться и поставить её в нужное положение обратно. А парусный спорт — это замечательно. Не везде есть такая возможность, где человек может выйти в море. В море мы проводим примерно по 5-6 часов. Аиахт-клуб «Амра» аҟны еиҿкаау ахәыҷтәы школаҿ аашықәса инаркны 15 шықәса зхыҵуа рҟынӡа 18-ҩык ахәыҷқәа аԥра ныҟәҵашьа рҵоит. Иазгәаҭатәуп, араҟа имҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа зегь хәыда-ԥсадоуп. Ахәыҷқәа амшын ихырҵаанӡа атеориатә урокқәа рзымҩаԥыргоит, иддырҵоит ашәарҭадара техникатә ԥҟарақәа. Техника безопасности в воде очень важна, потому что вода шуток не прощает. И чтобы не утонуть тем, кто не умеет плавать. Те, кто упал и не умеют плавать, часто делают роковую ошибку. Они вытягивают руки из воды и губят сами себя. Надо держать руки под водой, чтобы не утонуть. Аҩбатәи етапны иҟоуп ахәыҷқәа амшын рыхҵара. Азыҟаҵаҩ иажәақәа рыла, мгеимцарак азы раԥхьаӡа анышь ақәтәан амшын ихыло ахәыҷы изцәырҵуа ашәара ирласны ииасуеит, ԥыҭрак ашьҭахь иҟазшьа аҽаԥсахуеит, ахәыҷы ихы дақәгәыӷуа дҟалоит. Сара уи лабҿаба избеит, уимоу, саргьы сымчқәа срықәдыргәыӷит. Амшын хылара сацәшәон, аха ахәыҷқәа исабжьыргаз сазыӡырҩны амшын схылеит. Ииашаҵәҟьаны ацәаныррақәа ӷәӷәоуп. Аԥышәа излаҳнарбо ала, ари аспорт хкы аҿы зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа мацара ракәымкәа, аиҳабацәагьы рцәеижь аиӷьтәреи аҽеизакреи рзырҵо акоуп. Иахьазы ари аклуб иалахәу ахәыҷқәа разыҟаҵаҩ иажәақәа рыла узыргәырӷьаша алҵшәақәа аадырԥшуеит. Аԥратә спорт аматериал-техникатә хархәагақәа рыла еиқәшәазароуп. Ари аҽазыҟаҵарақәа зыда ԥсыхәа рымам акоуп. Иахьазы ахәыҷқәа иахәҭоу зегь рыла еиқәшәам. Оптимист ҳәа изышьҭоу аԥра маҷқәа еиҭа хәцырак рымазароуп. Усҟан ашкол иалшоит агәыԥқәа рырҭбаара. Еизакны уи азы иаҭахуп 2-3 миллион иреиҵамкәа. Уажәы ижәбо анышьшьҭыхга кран аиахт-клуб ахадара рымчала еиҭашьақәдыргылеит. Нам нужны необходимые летние гидрокостюмы от переохлаждения, зимние гидрокостюмы нужны. Если это всё будет, у нас будет, будем зимой тоже выпускать. Но мы выпускаем зимой только как хорошая погода, вот выпускаем туда, всё. Спасжилеты нужны обновлять. Мы их покупали 3 года назад, но они изнашиваются, рвутся, скомкиваются, дешёвые потому что, не морские. Одна мочка стоит 500 рублей. Мочка такая, как называется, скоба такая с болтом. Она стоит 500 рублей, морская мочка. А мы пользуемся бельевыми этими самыми зажимами, крючками, чтобы лишь бы дети в море выйти. Ауадаҩрақәа шырацәоугьы, есыҽны ахәыҷқәа ргәаҵԥыҳәан ашоуреи ахьҭеи хьаас имкӡакәа иаауеит аҽазыҟаҵарахь. Уахь иназго амҩа, ҳәара аҭахума, иаразнак улаԥш иҵамшәар залшом, избанзар ари аҭыԥ ашәарҭара ацуп. Аклуб даҽаџьара ииагатәуп, аха асқьала ҿыц аргылара ахарџь ду аҭахуп. Аиахт-клуб аԥхьаҟатәи аԥеиԥш аилкааразы ҳамҩахыҵит аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы ақалақьтә еилак ашҟа. Уа излаҳарҳәаз ала, иахьа-уаҵәы абиуџьет аҿы иарбаӡам шьаҭанкыла аиахт-клуб «Амра» арҿыцра. Убри аан иҟоуп ақалақь ахарџь ала иҿио хыԥхьаӡара рацәала егьырҭ ахәыҷтәы секциақәа. Ҳара ҳаилак аҿы аус ауеит, иаҵанакуеит 16 аспорт секциақәа, уаҵәҟьа аус руеит еиуеиԥшым аспорт хықәкқәа рыла асекциақәа. Нас абаскетбол, аволейбол, ашахмат, зхы иақәиҭу аиқәԥара, абокс, акикбоксинг уҳәа убас аспорт хкқәа зегьы аарԥшуп. Иахьа сгәы иаанагоит, адунеи аҿы аспорт азҿлымҳара дууп, ҳаргьы иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит, ҳара ахәыҷқәа аспорт адыԥхьаларазы. Ақалақь ахадара аҟынтәи ахылаԥшра змоу аспорт хырхарҭақәа шыҟоугьы, адгыларада иаанхаз аԥшаҳәаҿы иеиҿкаау аԥра спорт хкы аԥеиԥш амоуп ҳәа ҳгәыӷуеит. Иара аекономикатә феида атәы уазхәыцуазар, иамоуп аперспектива, иалшоит ииашаны еиҿкаазар хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа радыԥхьалара. Еиуеиԥшым аԥратә еиндаҭларақәа регата ҳәа изышьҭоу мҩаԥугозар, уи инашьҭаргыланы ҳкурорт ақалақь иаднаԥхьалоит аиахтақәа змоу ауааԥсырагьы. Ҳгәыӷуеит амшын аҟәараҿы ишьҭоу аҳәынҭқарраҟны ари аспорт хкы хылаԥшрада иаанымхап ҳәа. Арда Џьапуаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 30 рзы Москва имҩаԥгахоит аԥсуа культура иаарту аныҳәа аҩбатәи афестиваль «Аԥсны». Абри атәы аанацҳауеит Москватәи аԥсуа диаспора аофициалтә саит. Афестиваль аҟны иаԥҵахоит аԥсуаа рыбзазареи ркультуреи рытрадициеи аазырԥшуа атематикатә павилионқәа. Уаҟа аҭааҩцәа иаархәа рылшоит аԥсуа ҭыжьыҩцәа раалыҵқәа, аџьыка, ацха, ахаамыхаақәа, асувенирқәа, акерамикатә чысмаҭәақәа. Иара убас ргьама рбар рылшоит аԥсуа чысқәеи аԥсуа ҩи. Убри инаҷыданы афестиваль ахьымҩаԥгахо Красная Пресня апарк аҿы еиҿкаахоит Аҟәатәи агаҿа. Уаҟа изҭаху зегьы алшара роуеит акаҳуа ажәра, аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа раахәара. Афестиваль аҟны убасгьы ирыхәмархоит Аԥсны ҟаԥшьчаразы алотареиақәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, рашәарамза 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 19 – 24, ҽынла 26 – 31 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.